Aji la khobor koi dibo bola ase, Ministry of External Affairs pra Sudan kuntu Africa la ekta country tate paramilitary forces aro army tahan majo te larai kheli ase. Tahan etu Sudan ekta country laga army majo te hi larai kuri ase ja Saturday pra. Tule aji sham tak 180 tak mura la confirm hoise koa ase, tate Indian bi mili kena murise koi, aro bishi manu jakham bi pai kena ase kena koa ase. Etu nimite control room tu le Indians khan ke Sudan te thaki kena modot kura nimite set up kurise kena koa ase. West Bengal la Chief Minister Mamata Banerjee pra jakali Sunday te West Bengal te kiman educational institutions khan ase, schools khan, colleges khan aro universities khan, etu pura aji Monday pra loina Saturday etu hafta pura tu le bishi gorom hua nimite bon kuri dina ase, school tu le bon kuri kena ase ena koa ase. Government pra koa ase, Kashmir pra tu le etu sal ekla pra 98 million US dollars laga dam nishina mustard oil, kuntu lai pata pra tel banai, etu moikhan sabji khan fry kurina kha, etu nishina tel tu iman dam la nishina ola bole na bole bana bole paribo ena koise Kashmir te ekla pra. Uttar Pradesh te ekjon 50 years laga kheti kam kura manu ke tai pra poisa dhar lua manu khan pra tai ke uthai lui jai na bishi bia pra mari dina ase koi, aro etu bishi bia pra mare pra muri kena ase koi, etu laga effect pra. Etu tu 5000 nimite ase ena koa ase. Poila tu 30,000 tai pra dhar lui kena ase koi. Aro kiman deri thaise etu koa nai hoile bi interest rate mili kena 45,000 nishina derai dise koa ase. Tu dera khotom hoi jaise. Hoile bi aro bi 5000 extra interest rate mangise koa ase. Tu dhar dia manu pra tu etu nadibo koa nimite jhagara kuri kena bishi bia pra tai ke mari di kena morai di kena ase koa ase. Hoile bi police pra kena action lua ase. Etu tu aji sham tak tu update kura nai. South Korea, US aro Japan tahan pra tu le joint missile drills tu le ajikali North Korea Kim Jong la karne pra khatra dia time te tahan mili kena lobole ase koa ase, tahan tinjon mili kena lobole ase ena koa ase. Italian Institute of Technology te researchers khan pra tu le ekta edible rechargeable battery tu le banaise koa ase. Etu tu dunia laga poila ase koi, fully edible aro recharge kuribole pare laga battery, hoile bi etu tu le khabole bi pare laga, etu dunia laga poila ase ena koa ase. Etu battery bana tu tahan kha laga items khan pra hi banaise ena koa ase. BSF pra India aro Pakistan la border Punjab te pra 2 kg nishina heroin, drugs aro blankets khan bi seize kurise koa ase. Etu Pakistan pra aha laga ase na, na India pra ase, etu opor te janibole bisari ase koa ase. Kotak Mahindra Bank laga billionaire CEO Uday Kotak pra tu le Twitter te share kura ase, world's top 10 most valuable companies, etu dunia te top 10 sobse mehngai bhal valuable companies majo te Chinese la company bi nai, na hoile India la company bi nai koa ase. Tai koa ase, nota American laga ase aro ekta Saudi laga ase. European, Chinese, Indian laga company tu nai ena koa ase. World's most valuable firms, companies majo te dunia la sobse mehngai laga company ena kobi tu number one te Apple, kuntu khan pra iPhone banai etu khan, aro etu piche te Microsoft, etu piche te Saudi Aramco, etu piche te Alphabet, kuntu Google laga parent company ase, etu piche te Amazon, etu piche te Berkshire Hathaway, etu piche te Nvidia, etu piche te Tesla, etu piche te Meta Platforms, kuntu Facebook, WhatsApp, Instagram, etu khan laga parent company ase etu, aro 10 ta te Johnson and Johnson, etu khan ase koi dunia laga sobse valuable companies khan. Congress President Mallikarjun Kharge pra claim kura ase, claim mane kiman ta hosa ase kobo napare hoile bi tai pra koa ase, PM Narendra Modi pra tu le autocratic government ke run kuri ase koa ase. Yani kuntu ekta country te powers tu le takat tu sob tu government laga hate thake aro government pra tahan ki bhal ase etu hi kure, etu nishina laga government tai run kuri ase ena ase. Aro kun khan pra Congress ke support kuribole koshish kuri ase, etu khan ke dhamkai ase aro bhoi khilai ase ena tai pra claim kuri ase. Haryana te tinta story laga, tinta tola laga rice mill collapse girishe koa ase. Tate pra charjon manu morai dishe aro 20 jon manu ke jakham pai dina ase koa ase aji sham hisab te tu. Apni khan dikhibo pare etu la noksa tu le satellite laga noksa ase. Tu apni khan kuntu kala dikhibole pare ase, sida kala dikhia laga etu ekta tu pani ase. Tu etu tu destruction hua laga satellite te pra dikhibole pari ase ena koa ase. Niche te buildings khan ki khan bhangai kena bomb khan phelai kena phuria laga pra destructions bia hua laga saman khan ghor khan. Indian Railways pra 2022-23 laga sal te record revenue poisa tu kamaishe koa ase. Rupees 2.40 lakh crore nishina, 2 lakh crore pra bishi kamaishe eneka koi ase. Apni khan dikhibo pare etu la video tu hoile West Bengal te ekta jaga te tornado nishina dust storm tu hoile ahishe koi ase. Etu letera kuntu hawa nishina hoi jana ahe, etu nishina ahishe koi ase. Tu tornado ahishe koile etu nishina bishi dangor, bishi khatarnak la ahe, ghor khan, saman khan bi pura lui kena jai thake. Tu etu nishina ahala tu dikhibo parishe, hoile bi etu tu tornado nahoi, etu storm ase koi ase, dust laga. Chinese foreign minister para Palestine aro Israel laga counterparts khan logote koishe koi ase, China para tu hoile tai jun majo te peace talk initiate kuribole tayar ase ena koishe koi ase. Yani Israel aro Palestine tai jun bi poila para jhamela ase aro hodai hafta te ekbar duibar tu hoile West Bank kuntu jaga thake, etu jaga te olai thake, manu bi muria baji hoi thake. To tai jun majo te shanti ani dibole, nahoile mon milai mili kuri dibole, peace talk kuribole nimite tai khan para facilitate kuribole manjur ase, kam kuribole manjur ase ena koishe koi ase. Hoile bi tai jun phale para ki response thakishe, acha koishe na nai, etu tu khobor aha nai. US, Japan aro G7 laga partners khan para tu hoile dunia te peace, shanti promote kuribole nimite aro dunia laga security nimite tahan mili kena kam kuribole manjur hoishe koi ase. Aro G7 para tu hoile kuntu China para Taiwan logote invade kuribole nishina kuri ase aro khatra di ase, China para Taiwan tu tahan la under te ase, tahan la kothai manibi koi ase, aro Russia para Ukraine logote invade kuri ase. Etu khan laga opor te tahan para eni eni nacharibo ena koi ase. Aro eki logote khara kurina etu laga opor te tahan kam kuribo ena G7 khan para tu hoile promise kurishe nahoile manjur kurishe koi ase. Aro G7 para tu hoile China para South China Sea te tahan etu pura capture kuribole koshish kura laga aro sipai khan thaman thalia etu la opor te bi against kurishe koi ase. Aro China logote koi ase etu jaga te sob international community logote respect kuribi aro peace shanti tu maintain kuribo nimite China logote bi koishe koi ase. Etu South China nimite hi Japan logote bi aro alak etu osor la countries khan logote bi China bi namili kena ase. Etu G7 tu group of seven ke koi aro dunia laga sobse advanced economies laga group ekta mani jai. Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom aro United States. Etu khan ase etu G7 la members khan tu. Etu khan la countries khan para koa la koa ase. IMD khan para warning dina koa ase, India te alag alag jaga te alag alag states te aha laga din te bishi gorom hobole ase ena koa ase. Alag states khan te tu koa nishina gorom para bi muri thaki. Halaki moikhan North East nahoile moikhan Nagaland tu nai mile yate. Hoile bi alag India jaga te bishi gorom hobole ase ena warning dina koa ase. Union Home Minister Amit Shah para jawale Monday te New Delhi te para Uniform Civil Code kuntu UCC koi etu laga meeting tu hoile high level meeting loishe ena koi ase. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para tu hoile Delhi laga assembly te ekta fictitious story koishe koa ase, ekta king laga opor te. Yani etu kuntu khisa khan nijor ekla para olai na koi thake. Etu nishina la ekta khisa tai koishe koa ase. Kuntu khisa te tai para PM Modi logote attack kuri kena koa laga ase koi. Tate tai para koishe koa ase, class 4 pass kura laga king raja para tu hoile kun ke bi nachari kena, judges khan hobi, journalist khan hobi, businessman hobi, etu khan sob ke nachari, nahoile chari na ena la koishe koa ase. Aro kun para tai ke against kuribo, sob ke jail te thali dishe, eneka tai para koishe koa ase. To etu koi kena aro tai para koishe koa ase, etu koa time te BJP laga MLA khan tu hoile etu laga khisa huni kena hanchi kena bohi ase ena tai koishe koa ase. Aro AAP laga MP Raghav Chadha para Delhi police khan para tahan ke jabardasti detain kurishe koa ase. Arrest kura ena nahoi, hoile bi tahan ke rukhai dia laga, nahoile ekta jaga te bohibole dia laga, etu nishina. Etu jaga le porson Sunday te Arvind Kejriwal logote CBI para huda hudi kura time te tahan protest kura time te koishe koa ase. Aro AAP laga leader Atishi para koi ase, PM Modi tu hoile Kejriwal laga popularity India te bishi tai popular hoina ahi ase, aro tahan laga AAP laga party bi national status paishe, etu karne bhoi khai ase eneka koi ase. Kiman ta hosa ase kobo napare, hoile tahan para ena claim kuri ase. Aro Kejriwal para koa ase, Delhi la chief minister aro Aam Aadmi Party la chief para, tahan tu bishi powerful ase ena koa ase, BJP khan ke koa ase. Tahan para kun ke bi jail te pathabole pare ena koa ase. Tai ke CBI para kuntu summon kurishe, etu piche tai para etu nishina koa ase. Kuntu Kejriwal para PM Modi ke uneducated king, raja, likhia pura nathakia, unbirthed king, eneka story ekta khisa laga zaria te thali kena koishe. Etu la opor te BJP para koa ase, etu Kejriwal tu insane CM ase koa ase. Ekdam nakoa laga bodmash CM ase etu manu tu ena koa ase. Bihar police para aji sham te koa ase, kuntu Bihar laga Motihari te nisha pani mix kura la nahoile duplicate la khai na manu murishe. Tate para manu mura tu 27 tak uthishe koa ase. Aro kunba khan tu etia bi hospital te ase koi. 174 manu ke nishina etu la connection te para arrest kurishe koa ase aji sham tak tu. Russia para koa ase ja 24 hours, 18 bhitor te ekla para tahan para 315 Ukrainian laga troops khan Donetsk area te pra hi ekta Ukraine la region te pra hi morai dishe koa ase. Slovakia khan pra 13 war planes khan pra promise kura Ukraine logote dibole, war kura time te, larai kura time te use kuribole para la etu plane khan etu khan dibole promise kura te nota tu le baji na thakishe koa ase. Etu tu le Ukraine logote di dishe eneka hoi ase. Russia pra tu le Putin la critic kun pra tu le Russia pra Ukraine logote invade kura ke against kurishe etu manu ke 25 years jail dishe koa ase. Etu logote EU pra tu le koa ase etu tu ekdam nawala ase aru etu politically motivated ase ena koa ase. Putin pra etu manu ke dabai dibole koshish kura ase aru kitia bi tai ke naulai dibole laga maksad ase ena koa ase. Putin laga critic ekjon Putin ke against kura manu Alexei Navalny koina tai opposition laga party nishina ekta thakishe. Tai ke bi jail te pra olabole nadina ekta opor ekta ilzam thali kena jail te pra olabole nadina tai bi jail te bohibole di ase Putin pra. Russian Deputy Foreign Minister pra koa ase EU, European Union tu le US aro Ukraine laga tactics te victim ase ena koa ase. US aro Ukraine laga chalak te tai tu le victim ase aro free hobole te loss hoi jaise ena koa ase aro independent player hobole napara hoi jaise etu dunia te eneka Russia pra tu koa ase. US aro Ukraine la chalak te khusi jai na tai jun ke support kuri ase EU bi. Tai ekla independently olai na kuntu hosa ase kuntu thik ase etu la opor te khara kuribole napare kena ena koa ase. Ukraine pra tu le Russia aro Ukraine takhan majo te etia larai khila time te Iraq pra offer dishe koa ase mediate kuri dibole, takhan majo te kotha kuri dibo eneka. To etu ke reject, etu ke mania nai, etu ke inkar kuri dishe ena koa ase. Putin pra tu le takhan pra Ukraine laga jaga chini lua Kherson, Luhansk etu khan te surprise inspection jaise koa ase aro tai la sipai khan logote kuntu takhan pra etu Ukraine ke chini lobole koshish kuri ase aro attack kuri ase etu ke continue kuribole karne order di kena ase eneka khobor hisab te koa ase. Aji la khobor imana thaishe, ma next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kong nale.